Касса аппарачӗпе усӑ курни бюджета налукпа пуянлатма май парать. Усламҫӑсене вара вӑл ытлашши тӗрӗслевсенчен хӑтарать. Ҫак тӗллевпе налукҫӑсем пасарсенче, лавккасенче тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Как у вас осуществляются наличные денежные расчеты с вашими покупателями? Какие документы вы им выдаете при оплате? Кассовый чек. Пӗлтӗр налук инспекторӗсем тӗрӗслеве тухман. Кӑҫал вара вӗсем ку йӗркене каялла тавӑрнӑ. Сутуҫӑсем рейда тухнӑ налукҫӑсенчен хӑрамаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пур документ та алӑ айӗнчех. Темиҫе ҫеккунт касса аппарачӗ паракан чек тӑрӑх йӑлтах пӗлме пулать. Чек коллекци. Пасарта улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ, канфет-пӗремӗк, тем тӗрлӗ тавар та пур. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлени сутуҫӑна та, туянакана та тивӗҫтерет. Чек тӑрӑх кашни таварӑн хакне, ӑна кам тата хӑҫан сутнине йӑлтах пӗлме пулать. Тавар килни, кайни питӗ лайӑх курӑнать. Заказ тума та ҫӑмӑлтарах. Веҫ аван, лайӑхах ӗҫлетпӗр. Налук инспекторӗсене хальхинче саккуна пӑсакансем лекмерӗҫ. Камӑн-тӑр кӑлтӑк пулсан та вӗсем пакунлисене курса алӑкӗсене хупса ӗҫ вырӑнӗнчен кайма ӗлкӗрчӗҫ. Анчах налукҫӑсем пӗр тӗрӗслевпе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Кӑҫал рейдсем ҫине-ҫинех пулмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев.